Ja sam prvi put vidio gusle kod mog oca i žao mi je što ne znam da sviram ovaj instrument, ali ću recitovati pesmicu od Radovana Bećirovića. Negde Srbin sakriven u gori, strašno čudo izmisli i stvori, nauči ga sila sa nebesa, javrovo drvo te tesa, iskopa ga i kožu podapi, i na njemu koljsku dlaku zape, pa drvo jadikovo savi, i na njega koljsku dlaku stavi, pa kad dlakom pro dlake prevuče, to mu isto ko da munja puče. Cijel svijet začudi se tome, što izmisli Srbin rodu svome, samo Srbin od svega svijeta, da to čudo ima drveta. To je drvo Severovo panja, puno sile istine i znanja. Uljni su im prve reči bile, iz roda guslene visile. Bez muke i Srbin izmislio nijesi, jer ponosnu kuću objesi. Nije šala 500 ljeta, suvo drvo da rasti cveta, stalno gori, nikada dogori, stalno mrtvo uvijek zbori, uvijek se za slobodu bori. To nije nikakva zagonetka, no Srbinova petoljetka. Gusle moje nikada se ostaviti neću, dok mi nagrod ne zapale sveću, smrt će me s vama rastaviti, ali ću i sinu ostaviti, ne prelazi iz ruke u ruku, mom namnađem unuku. Pred guslama i pred slikom, dakle, smo se ko pred vladikom, da ćemo čuvati njegovo ime i da našnu Crnu Goru s njime. I na kraju, evo, iza mene peše s riječi, ali to me Boga mi ne liječi. Za mene nema više lijeka, ja sam pri kraju vijeka. Osta luku svijet bijeli i sa Crnom Gorom želju podijeli. Vijekovi će ko dani proći, nagrod mi niko neće doći. Svi moramo mrijet i ostaviti ovi svijet. Crna zemlja nikog ne pita, da se klanja i Bibliju čita. I da si prvi do Boga, spasati nemo toga. Da li bi mogao iko znati čija će vas zemlja zvati? Nema ništa više što na zemlji niče, da luka ustima primiče. Oprosti mi Bože, ako sam nešto zgrešio od tebe, da mi zemlja ne isturi kosti iz sebe. Eto, to bi bio kraj, a ja polako idem u raj.